Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw lusha gam ladaw hta laban lahkawng ngu na shani rai nga ai. Hkristu gaw shi hkum hkrang hpraw nsam galai shai ai lam hta shi a hpung shingkang hpe anhte hpe hpaw shadan dan nga ai. Anhte shi hta sadi dung let manoi manat kamhpa nga ai rai yang, shi hpaw shadan dan ai hpung shingkang hte awng dang lam gaw anhte yawng a matu rai nga ai. Ndai lusha gam ladaw hkrun lam hta atsam dat ai hte nden marai yawng nga na matu, anhte hpe n-gun jaw nga ai. Chyum mungga daw langai hta Karai Kasang gaw Abraham hpe ga sadi jaw nna shaman ya ai. Nang hpe amyu kaba shatai na de ai. Nang hpe shaman ya ai ni hpe ngai shaman ya nna, nang hpe dagam ai ni hpe dagam kau na nngai, nga nna npawt nhpang laika hta ka da nga ai. Ndai shaman chyeju hpring tsup wa na matu, gara masa lam ni ra nga ai kun? Abraham gaw Karai Kasang a matsun hpe atsawm sha madat mara nna, ngai nang hpe madun dan na mungdan de sa wa su, ngu ai shaga la ai lam hpe atsawm sha galaw ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, shi a ga shaka hta lawm ai daw gaw, shi yak hkak ai sasana magam hpe hkap la ai hku nna, Karai Kasang a ga hpe madat mara na matu rai nga ai. Anhte gaw Abraham a shaman chyeju hte hpung shingkang hpe lu la na matu grai lawan ai hku galaw chye ga ai. Dai gaw kaja nga ai. Rai tim, ndai shaman chyeju hpe lu la na matu ra kadawn ai masa gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe madat mara nna, shi a shaga la ai lam hte sasana magam hpe htai ya ai lam re ai hpe anhte dum chye ra ga ai. Ndai lam gaw n loi nga ai. Kalang lang ahkyak ai lam langai ngai hpe tawn da ra ga ai. Laklai ai lam langai ngai galaw ra na re. Tsun ga nga yang, shaga ai hpe htan ya ai gaw, nang hpe na a shim lum ai shara kaw nna pru mat wa shangun nga ai. Ndai gaw Abraham a shaman chyeju hpe hkam la lu na matu ra kadawn ai lam rai nga ai. Karai Kasang a myit ra ai lam hpe ngang ngang jum tek da nna, shi hkang da ai ga ni hpe madat mara ai ni a matu sha rai nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta Pawlu gaw ndai hku n-gun jaw da nga ai. Kabu gara shiga matu tsin-yam tsindam hkam sharang nga mu, anhte a shaga la ai lam hpe hkum tsup ai hku hkam la lu na matu madi shadaw ya ai gaw, Karai Kasang a chyeju nan rai nga ai. Aten hte hpan da ai lam garai n byin shi yang, nga lai wa sai ndai chyeju gaw, Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang sa dagraw la ai hku nna dan dawng wa sai. Dai majaw, shi si hkam nna bai hkrung rawt wa ai hta, anhte a htawm hpang na hpung shingkang hpe madi shadaw ya ai, ndai moi na chyeju Hkristu hpe anhte mada yu ra ga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw Hkristu hpraw nsam galai shai ai hte seng ai lam rai nga ai. Dai hku nna Hkristu gaw shi hkum nan hte shi a htawm hpang hpung shingkang hpe anhte hpe hpaw shadan dan nga ai. Ahkyak di gaw, hkumhkrang galai shai ai lam hte rau, Hkristu gaw shinggyim masha ni a prat hta n galai shai ai lam langai hpe anhte hpe hpaw shadan dan nga ai. Si hkrung si htan n lawm ai asak, hkra machyi ai lam n lawm ai kabu gara ai lam, hten za ai lam n lawm ai bai gram lajang ai lam n nga ai lam ni hpe shadum ya nga ai. Yawng gaw aten langai hta sha byin ai. Dai majaw, shi a htawm hpang na hpung shingkang gaw sagu kasha a asai hte san seng ai hku kashin kamun hkrum ai ni a matu rai nga ai. Kabu gara shiga matu nni nkri hkrum ai ni a matu rai nga ai. Petru a mau ai lam hte, Madu e, anhte ndai kaw nga lu ai gaw mauhpa rai nga ai, ngu tsun ai ga gaw myit lawm hpa rai nga ai. Rai tim, shi gaw shinggyim masha sha rai nga ai. Hpring sa na aten shing n rai, ndai hpung shingkang hpring tsup ai de shang na aten garai n rai shi ai. Karai Kasang a shaga la ai lam hte hkang da ai ga hpe shakut shaja let, sadi dung let awng padang lu ai nawku hpung hta lawm lu na hpe galai shai ai drama gaw anhte hpe shadum ya nga ai. Ndai hpung shingkang gaw anhte a hpang jahtum du na shara a htawm hpang hpung shingkang a shingran langai sha rai nga ai. Dai majaw, Hkristu a hpung shingkang hta shang lawm lu na matu shi hte rau Kalawari bum de shawng hkawm sa ra ga ai. Bai nna, Abraham a shaman chyeju hte shakawn shagrau ai lam ni hpe hkam la mayu ai rai yang, lam langai ngai hpe tawn da na matu jin jin rai ra ga ai. Elia a namman chya hkam ai hte wenyi hpe hkam la mayu ai rai yang, shawng nnan anhte a aten na Yezebe hte Ahab hpe gasat dang kau ra ga ai. Mawshe a myihtoi htoi ai atsam hte hpung shingkang hpe ra sharawng ai rai yang, shawng nnan ndai mungkan mungdan a Hparau hpe gasat dang ra ga ai. Dai ni na hpung shingkang gaw anhte a hpang jahtum du na shara de sa wa na matu shadut ya ai activation energy hku nna magam gun ra ga ai. Hkrun lam gaw n ngut chi ai, teng sha tsun ga nga yang, n loi ai lam rai nga ai. Rai tim, Hkristu gaw anhte hte rau rai nga ai. Dai majaw, shi gaw anhte hpe n-gun jaw nga ai. Hkum hkrit hkum tsang myit, ngai nanhte hte rau mungkan htum du hkra rau nga na nngai.